Пахалӑхлӑ сӗт продукцине юратакансене ыран Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче кӗтеҫҫӗ. Паян вара сӗт фестивальне хутшӑнакансем Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсемпе иртрӗҫ. Ҫул ҫине республикӑри сӗт тирпейлекен виҫӗ пысӑк предприятин пилӗк машини тухрӗ. Университет урамӗнчен тапранса вӗсем Мускав проспекчӗ тӑрӑх Калинин урамӗпе Спутник хулана ҫул тытрӗҫ. Колоннӑна ертсе пыракан машинӑран тавар тӗсӗсемпе сӗт усси ҫинчен пӗлтерсе пычӗҫ. Сӗт фестивалӗ вара шӑматкун 8 сехет те 30 минутра пуҫланӗ. Унта тутлӑ апат-ҫимӗҫ ҫеҫ мар, мастер-классемпе фотоконкурс, ача-пӑча вӑййисем иртӗҫ. Пӑр керменӗнче мобильлӗ сывлӑх центрӗ те ӗҫе йӗркелӗ. Унсӑр пуҫне конькипе ярӑнса концерт курма май пулӗ.